Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Mwancho mwaligaria wa Ensoko TV, karibu sana hase mesa ya mayakurwa Ensoko Ensa EMO ili tukerigaria Juma otuko 25 mutinyo gatano mwaka bwechiri bubere 25 ne monchenkoro kwa Clinton Ndigi aseli bagari timu ngeme konkonyo botuko bwale kwene kyamerige ne chibi chango chara sencherengia togosabiro karanso ikovenente kurbono kuika omwerio asengenche mesa mayakurwa Ensoko Ensa EMO achakira bo. Karibu sana mwancho mwarigari atoko chakana roboti rokubwatia abamenye kurwa sensemo ya botori egotoka ase ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo babo kono muichano imambia rero magayo konyoro mubere bo mosaye bwe myaka 25 osibire chingori ya somote dio kubunda nyabaro nigo bono hatowekana kurwa usatowekana kurwa ase kenyoro gitibo egotoka ase ward ya bogia kumu ase kerere tamakuya igetara manyikaro carboniga nonya nabonigo ya mati anyagosira ya sabira serikali kokoro obutukibwikira eri kumanya niki kererete amakweri ayo kanuna chochu kunde nyabaro nkaniti no mugiakum bana nje nara ire ngwakirwe siminga taigunga yaya mumurnaro tokira na ndekera dokumurigereri iganga buna tiukira kini nturarara bya nchunga omorore ya bidi naboka na achire baka buna naikira na nyorire ndiuki igoro nanyore tukoboka singenju yomoroso negasi kaboka saine kasoka ngamonyoro ikaranste mama isikoli igogondire riro kanyoro ikaransete tukakwana nere kamuboli ngaki agante mbiare nini kasoka ngamutiga isiko nkagenda nande goikabono mambiga buna nanyorire simye yunga usirire bano atokira abekira ngoli buna najire nanyorire obekira ngoli lakini mbaje te bagadifa lakini rende mbamanya inemba menya ine gochikwende maate na bamenyete anongo chari buna bona gochigo chaga no ago nyora gotoka nkalioka kasi arata tabwati ebibiki akoraru ndiri malimu bona nje egese serikali kasi no gochunguza egera manyobo ene bwayenga tumanya ngangi kya atoka asirete yare tutabege ndabwate buna bona mangane eburu ngwa kale gekekenge bona doubts no chiko rwabuli olinga nkiao koleke jaga ronyora chibeso akebu chenkoro kwa chomo ombati anabo kamambia kongo soka go chapara omwana ataragende skuru ngoro mugati yairane gochinka narora chipiki chitene nensa oyo tirane piki na muboli ngikera alenga kibono yibantu bali bara aliga abana nkoiro barenge skuru babogoretie nanyora nga bagonte byanga omuntu naraiga o sibire ne chingoli obekira somote okwete anje natirimboka baka nacha nanyora maene omuntu nasibira chingoli nachikumurige naro atimo manyeti anje namanye chifu yane namote byo omuntu naro obekire kenyoro kiane timo manyeti chirende ke chifu onte byanga abantu mbaro namote bya abantu mbagenderete gocha wikira bono iga chetima etina kia cheta mwono nawo wikira bono munasibiro mutari iga tima etikende yonse ramune kenkerie kiya egeko gara arusirie kenyoleke ngao
bagoteba nitibo intwe abanyakenyoro gente gengeri kworokia kisambe kia ntomanyetie bikora biaya kurwasaka gwete kiagera kuitibo ngare na aiga mboto Toska usio mwanchomo rigiraria committee etendrete committee ya finance bunge nene ya korre hege karokyo gosangariria birangererio kurwasa mashirika au kubatekana no muswada we budget yigo chigosomwa umutinyi ogatano nomo hase bunge igatia mashirika ayo nikiombekeriye tendrete chikanese meyense omubunge okiaru Mheshimiwa Ndindi Nyoro hamo nabange abande abo bakwanire na kurebirangereri byabo ase emiswada asasa muswada yo oenekire korenta hobo totokano asegati yabananchi murigito Linet Nyambane agotomanya senchero yoboikirano Okong'sana na gwechinkwana kwenekiwe egati ye komiti ye bunge nene eywe komorekera obotumeki bwechibese ne kiombe gekora chikanisa NCCK chingaki ekomiti eyo yarenge gotegerera ebirengererio bya mashirika au kubwatekana no muswada bwe budget. Ekomiti eyo ekoragwa no mubunge bwe constituency ya Molo oyiboigo oromunyakerogo Kimani Kuria nigo yakorire geikaro ase omubaganyo yomo ime county ya Kiambu ase amashirika au arekorwa ebirengereri byabo. So my proposal, Chair, is that maybe after this, if you have any specific concerns on the bill in terms of clause by clause, then you can write to us and say, we feel this clause is offensive, it should not actually be amended like this, or it should be deleted like this. If the honorable member would prefer that we go and read for you word by word, we are willing. We committed this day for this session. We are ready to read word to word and tell you this clause, this is what it is saying in our understanding, and this is what we are proposing. Abarai bechikanisa babekireteneni aribaroche abwato bututukanu anene ase sekta ya mitumba ase batebire komenta ebango ase ensemeyo nige gochia koremaria omokenya bwokonyora gwainse, which we are saying the gradual implementation should be about looking at whether we have developed the textile that can support Kenyans to get cheaper clothes, and that's where we are saying it has talking about taxation of mitumba. Then we can also say we have something that we are producing in the country. Our problem is the cost of clothing for the small or the poorer households in this country. We said so clearly. So make it people-centered overhaul or substantially amended, because it raises taxes and expands enforcement powers without sufficient expenditure control, accountability, and economic growth. That's what we say. Again, a number about the issue of clause. Please read our paper. We went one by one, using our professionals, so that we are able to present. That is well understood. You don't have to belabor the point. Omubunge Okiaru Ndindi Nyoro nere omurekeire ebingese biria bibwenerete kurusigwa roro aseboigo akwaneire emeroberio ebwenerete kubwatigwa ne serikali. We are caught up to make a decision as a country. There is the fuel prices that are going up, and if you look at all the other disruptions that have happened in the past, it is clear that what you are handling is a temporal disruption in the global oil supply chains. And therefore, we have to ask ourselves as Kenya, do we need to make decisions that will be very far-reaching in the medium and long term based on the temporary situation, or can we do something about it so that we have some stability in the medium and long term? And I went to the option of intervention. Interventionist meaning that we do something as Kenya so that we can arrest the future instabilities in terms of all the other parameters of the economy. Secondly, Chair, is that if we let things flow the way they are flowing without any major intervention and without proposing any major interventions, clearly we'll be having inflation figures coming out over the weekend
for this month. And for sure, they are likely to be over 7.5% year on year. That is one parameter. If we look at the other issues, for example, other things that are responsive to oil prices increment, which affect everyone. Kuripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Toskabasio mwancho morigeria munyakero gobwe kyama ya Jubilee Mheshimiwa Vincent Kamosi nigatebire ngetiketi kyama ya Jubilee nigera chekwenanwa ucyasa barwandira bonsi asenjira here yobu bwasioko murayonde kago kwana somo ya matango ne kiwase award ya township bunge ya West Mugirango uyoro mokonyi bumunyakero gobwe kyombe kyabari mukyana Kennedy nigobono nera mo chiro borai bwe county Nyamira hane mono hasa tebire nigo sector ichiseme ya nyarko bage kombi wa setrarigeri wona barai barobisi asenjira irengi Kito Steven Nyarikie mbone nwarenga sayo robotiro ya senjero wikirano Nasomo yagabwa matanga hase ward ya township bunge ya West Mugirango ya Nyamira iyo merania banasiasa ao Umunyakirogo we chama ya Jubilee Moske Vincent Kamosi kawo kwana kerekyo ni gaira libagerio na gotebanga nigo okobwatoka we gitikiti abarwaneri ao koraje gokorekana senjera yo bwasioku nagosabanga barayi barense ye chama yo na bari babwatokoga ni wetere chama yo mbachi gotwara maisugu swandonsi Tabana baba mintoduki oyo Washington yoyo Evans Muman 12 pino otore na ende 12 pi itore kiame ke giatupili na ende di ukiteangwa tebi na Washington noara na ende nkuana buno munyakero wo ochupiri Kenya ngima monto ndeta yo gwate ticket ya chupili ticket yo monto gwate no yo mubweka umosike Fred Okengo Matiang'i yoko riyo president nero gwate ticket ya chupili bweka ababonsi pipa kanweni njega moroche abamurambara ari chupiri na inde bakongese kero ikyo chumbe kya West Mugirango se chupiri ero kinga kiye tokorobera muchucho eri ndagara tuminyokani na barobwo ingonyora bambu atisie bakonginyeria mbabu atisie Kemosika okwana kerekyo ni goboiga kirekoko murai hokoriye kirokyo murai wense Moske Dr. Fred Matiang'i nagotebanga gusi nigera chekoba mega ya eri komosira assist to for 25 years ya itire umugusi ochiramo obeire ribo erimo noko beribo erimo neri ngaba Kenya bandi ko rukingo ngawao baitabire batebire gewe ko mwakonde Umusikuto Fred Okengo Matiang'i nere tubwate bune presidential candidate twezi pitoro bere nyuma erinde tegere tomochi kura Josepi Omuchumbo yo mokoro West Mugirango nigekare kyo baigara riringa asomwa ko 2027 boigo na chikwira na segeti eriyo korwanera kiroge kyo abwate kuna diuki atebire na abo muchumbe iga West Mugirango na ende mbuya mono asebadia twabwatira nimeremo na ene mogate yake mosikarati mokake na ende mbuya mono wonti mokia erindegere na injeli angari bagana rerengereria buraibu anenga kina korete na inu yaba ari baga mwarengereria ngakyo kemosiara aete nodi oregeti nere ya mwari baga okora emeremo na ende kere ikirete igo esa uri abantu ba minto na bangaini bono ni maete mo enderete kobeka magi sana mugonya go tik ewe ko mwako ndo mutinyo nane muchimente odi oregeti ge ko nyora chia mubucheire mumoeta mwende na enda endere moko nyora ke mosi na ende chia buchire mbu ya korete na ende ta koira na kore myake ende tam lakini ndo che buye ge ka to korigereria ebikoro te biane na mutigere te bya mobeire binene ewe ko mwako ndo che no bire das ma injengira ne rindegere ndibeke nje bisaine Omokonyi bw'omugachi bw'echama herie kwegerera abari mwega Kenya Nat Omoske Kennedy Nyamwanda ekerekyo nigo boiga kwana nagotebanga ase county ya Nyamira nigo yatwara obotutukano obonke anne mono hase kumurekera ibirasi bya ICD genta mu mochiri omosenator obisi Eric Okongo Mugeni Foundation in Nyamira County as a problem togo tengo mwana na ikirasi nyatara manya gosoma igesongo the problem is in ECD and ECD teachers are employed by the county. The county is messing up with education in this county just right from ECD.
ekanda soalia kuno mwalimu ngobanga buyo mwalimu kale umwana kale pipitu gakano gesomo nyomba na yokora amadadi umwana ali nasani akano gesomo nigo mwarimu Keren Nyamwanda ekereki atebire ng'aso mwaka 2027 nigo arachigote naye kirokyo bosenta Nyamira igo komoranje moroche shidire Nyamira moroche muriko tebiwa kyano omomenyete Nyamira. You know the problems we are going through as people of Nyamira. This is because omonto otenete gendoge ko na oversight are very weak tari kunyara ko oversight this county bakabone county ya Sarikire ase barachi kubwatira na kwenekia habuna horongora gusi kwegendera rore gisiasa. Yale ningependa kusema na vile nimesema hayo nayataja kama mzee, na haswa nayataja nikiangalia hapa kwetu Nyaribari chache na Kisii vile ilivyo. Niseme hivi, haya maneno hatutaweza kuyasimamisha, itaendelea, lakini kuna kitu tunaweza kuhakikisha kwamba yanafanywa na mazungumzo yote inakuwa kwa njia ya heshima. Kila mtu aheshimu mwenzake, aheshimu matamshi ya mwenzake, na yeye mwenyewe akiongea ajiheshimu. Tuangalie, tuhakikisha kwamba yale tunaongea ni maneno ambaye itatusaidia into buna Abanyaribari kwanza yano otore into buna Abarusi and of course into buna Kenya. It is very, very important because mwishowe nyinyi wale mko hapa na wananchi kwa jumla ndio watahakikisha that the road we follow is a road that will produce positivity. Bantu mama kwani na rambirani. Umotangani in the morning, and abo kumuntu motanga nakwana nesini. Umusani onyo kwa umheshimiwa Dr. Fred Matiang'i. Kumole. Onte bya Abanyaribari nimba jete ba nkwaneri ba maobo nandi ba nkwaneri. Abanyaribari aba nabande mura mwanjira makwani ya Dr. Fred Matiang'i. Oyo kabele no mano minto mano nkaiga kwa umheshimiwa Joel Okengo Nyambane eranko kumole. Nere erani gora twakwanete agantoba Toskabasyo mwancho morigari asoroboti ronde abananchi kurwasa chinsemo cha Sironga Mabundu na boigo chinsemo cha Malindime abogichora ebunge West Mugirango e county ya Nyamira niko bagendete kogokera umuroberio hoyo gendete boniga bokoroisi wa wepara ekurwa chinsemo cha Sironga epare iyo konya yarentre mechando emenge bono nigo erachi kokonya abananchi abo ase wodi yabo gichora kwegenderia ase emeroberio yabo Morikito Steven Nyariki mbone nasanga negati ya abananchi abo roboti ro ya senchero wikira abamenyi naboigo bare abatumeki bepare kubwatania ensemo ya Sironga gocha Marindi gocha Mabundu goikabo bembe ase wodi ya bogichore bunge ya West Mugirango imeya Nyamira mbare nekibako okera ega yepare yo korosi wana kobekwa moro ase pare yo konyora yabeire getange kenene kyo bosombi anene mono hasoko ire chae ase factory ya Gianchore naboiga baremi koire bimeri bya base chiro ngoro kumagire byabuga wone no Sironga gaiga twagokire koroserigwa ipara omuchando bono tubwata maga ebintu abana bakoreta barutanjira bono ntobe tukurinda buya no ni ntu abana inchi ipare kuro yanda baka mubudu kwa Sironga agenda baka mavuduma chigari chikukwama bono agenderera magenderera twaro tubikira makarabati utubikire bya tokogete kurume ito ande togotebanya sao nagenderera gokaraki utubikira makarabati na togenda ko twaro moyo yu na ndige samurwanire gisemo cyose twatebire mbiya mono igazi twarorire twagokire twigure biya ikere ko nyepare to cyande rere kare ko ite kayani imbore ko ite bande kandi
chiro ebara wa transfer ne komo abantu b'ikipikipiki bagacandika muno lakini wana muna umeshimiwa rosirie pare ndene kemana muna biashara binosi mbigendera pare yuerense yo mojo West Mogrango Mosque Steven Mogaka nyanigo haso korema kwaye nigo abamenyi bagokire getambo kiro kyo mujumbo yo kubwatoka chigas cha maboko gochia ase abamenyi betana ine pare yo Justin pare ye buna yari miruga twara rembia lakini ngaki ya mage ya kalemiru makarabati hata ikobe kwa macha ira na para anache para akibone round yeje para nero serious standard diamono nandu to anyorera niriega si to anyorera bese ubwatakana no korosi wawe pare yo hiya konyora yabere kegosumbwa abamenyi igabamenyi komo bagendera ko keregetambo kirukyo mujumbo yo Steve Mogaka nakweranga gagendere kurigereria chipara sobo ime yebunge yo anenguru gutyo isikemosi nkano oga igasironga no tuli para ga igatokunya koirigeria makarabati ngutu chandale chama cha terema lakini bono ncengo te yumo chumba okorire gasingi egento bono komotebia cha tuma babura batuigurire gasirunga makarabati narorari amakuru tugutaka batoroseri kipara Asense moyo mujumbe Steven Mogaka kaukwana nesimi gocha Asensoko TV nigere sirenga nige wodi ya Bosamaro chipara che ikiranire ekere wodi ya Bugichora bonega chipara ao chigendete ko bachikorigereriwa kirabo igo asabirenga bamenyi be wodi ya Nyamaiya nga matukare bosio na chigo chicho irigo cha Korosia ne para ya biro mochando ya Miruka getari go ikanya kenimo tagete kubori abantu bane ba West Mogrango amabera asukunyorwa Korosia chipara cyabo asesa uriyo guteganari tumanyite twese walike umututukano so mu president yachago tuonjoreri aba engineer bari guteganara chipara cyeto lero umuchumbe ngotegererwale umwana inchi ngotegererwale yoye quality y'chipara to Korosia kama kawaida mwesokia mwakwana ngigas muruche gokorwa nigasi goto value for money sabira mabera ase ipara ya Miruka kogenda gitari kogenda nyakenimo ipali jinero chuiki chitarahera ivere nero ngwanswere ekero tugukuna mabono gokora chipara chintigali chire ase wodi ya Nyamaya Steven Nyarikembone Ensoko TV county ya Nyamira Mancho murigari abuno toika umweri asensemeiga entangani mesema yakuru Ensoko ensa motoskare asege ka hitari gitambe nkoira nanda sensemo ya kabira togendra wesemya mange Eye Ensoko TV uboroso bumugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senike asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788666662
chigosori inegati bobundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigona yira mbarato asena bakoba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase chigosori au egati abo chinchire cha munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio ogwenda basi y'abanyangongo emegane yonsi nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egesoko TV oboroso ogwo mogusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bago Antona Erieta Suarez. Omukubyo neritwo abayigenwa abange kurwa chikansa au bakumirana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gensoko TV tuchikumirana ikera ritwo rya Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia omunguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Ebago tebango yogose como elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Gensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukuigira lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Eye Gensoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwanchu murigiria sensemega ya kabere mesema yekurwa ensoko ensa emo biamona soko gendra gosangana intu nabono togosika bosia sorobotero kubwatia muraibu ensa ya Kenya William Ruto ndikoria rero nigo aomerandire naba Kenya bamenyete siko yense gwetania emerongene usugwetania chinse emerongene hase nyumba yobora ya State House aiga asomo cho Nairobi asaba akere mbiamona semirobiri bagendrete kwenekia yokoraria ali etarigi yali ense iga na kwenekia kogendra kwimukeria bendera yense igoro kago kwana nigatebire bone serikali yaye nigo yabikire mirobiri yo gokonya neba mbali bamenyete chinse chisiko okonya bamwabo abare ase ense ya Kenya hase okonyora chinyomba chirigori yense wetera ase omurobiri oboma yangu muraibu ense nigo boigo aire okoboko murobiri muya bokoboto kobokonyi bobwenia osha asatebire wikira boniga aba Kenya wetania chiribu chimi isano na merongene nigo banyare koba bagokonyeka wetera ase omurobiri oyo asatebire ori orengorro nigo renge kobaundria abananchi. First, let me commend you for putting your best foot forward in different parts of the world. You have kept our Kenyan flag flying very high. And I will tell you that because I meet many people across the world, I meet professionals, I meet people who run companies, I meet people who run organizations, and the consistent report that I get about the people of Kenya is that they are the best workforce anywhere in the world.
And that makes me really proud, you know. And it's not, these are not people who are Kenyans. These are different people from different parts of the world running different organizations and companies. And we have a very good report about those of you who are working in the diaspora. Hardworking, consistent, reliable, little supervision, you know, that you cannot find that kind of human capital anywhere. So continue to give our country that good profile, and you can count on our support. Manchumo gira sensemo ya bananchi abamenyete hisko yense niko bono bachira sobwamo na gwakambiyamo na somora ibwense na serikali ya Kenya Kwanza hasebarire eira yogochia koyesira hasokori entunde ya kabere. Your Excellency, the diaspora commends your administration's bold commitment to the affordable housing program, which has not only addressed the housing deficit in the country, but also created employment opportunities for thousands of Kenyans. We witnessed a stadium that stands out as a testament of your unwavering commitment to transform Kenya into higher levels of development. Indeed, Kenya, in our view, is on the way to Singapore. And it is for this reason, Your Excellency, that we do not hesitate as diaspora leaders who have paid their tickets from across the globe to come here today and say that we endorse your 2-term. Thank you, sir, for putting the diaspora in your heart and in your agenda, and always ensuring you have time for these fantastic people. You gave me a job, sir, in December of 2022, to serve this community, to bring together this community, and to structure the government of Kenya's response and engagement with the diaspora. That is what we have attempted to do, Your Excellency, for the last 3.5 years. When difficult decision came, and leadership is defined by difficult decision, you did not flinch. When the time came to reclaim the riparian land and restore order to the environment, you acted, Your Excellency. You understood the human cost, and it weighed on you. But you also understood that the future of this nation cannot be sacrificed for short-term ease. That is the mark of statement, and that is still within the warmth we saw and the respect for you. Toska wasiu mwancho morigeria muraibuense igobo igorito koria rero habekesei miswada kobari chiko etato era chiko konya kurwania hemebosokano kurenda manani na bego kwenekia magendron kweneki warase chinse mochonsi aiga Kenya nigo bono hatebire he committee eriera chiko bekwa ensemo kwenekia nechi kurwania hemebosokano gwetera se merobirio hebekire ase irichiko kwenekia buna hemebosokano yo terigo chia korenta hasara enene ase ense Committee and member for Kikuyu constituency in the last parliament. Land so in an ecological friendly manner. And to the cabinet secretaries present for implementation. Mwancho morigeria na rayo aseri tukeriga na semesema ya kurwen soko ensa emo ase jumeiga
utkobe 29 mutinyi ogatano mwaka bw'ikirubere 25 ne monchenkuru kwa Clinton Ndigi, Kelvin Mogoi, Felistas Kabeni na Barnabas Ondari na butogwatira na kwenekia amariogine chibicha ngochara senchirirengia twara butkobuya gendra gutwara burigeri byawe meroberia gendra ta sembya kore nengo kunyorege koraga chinsa isa to butkobwa rero tuchigotwara enkwana ya bene asetura chigosanga nere Vitalis Ongaro umanyikaine buna ritimo yore neganga yokorie kergo kyobo seneta ase county ya Nairobi tunyarko batogo kwandra amange ayoaringete oborai boge siasa na magendro nabigo okoringoria butumeki bwechibesa se serikali ne serikali chechi county chinga keje chigoika tomocha gosanga na into aseboniga gendra kwegokya nemeroberia gendra tasembe yansoko TV.